il diritto ha fatto una tante ma non ci sono ancora un po' ma non lo so non ci sono ancora tu non ci sono ancora un po' ma non lo so ma che non ci sono un po' che ci sono un po' 1, 2, 3 1, 2, 3 Sani, sani Ready to stand 1, 2, 3 Tricch Pagano, pagano Pagano, pagano Pagano, paga Pagano, paga 1, 2, 3 Pagano, paga Pagano, paga Ready to push the victim Ablo ver thing Sit Out and by toes Out and by toes 1, 2, 3 Okay, kneel practice luck okay, insert 1, 2, 3 Andap, andap Ready, stand 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 Ok, ayo pa niya Ah, na lang pa lang yan Takot pa lang pa niyan Siwa 3, 2, 3 1, 2, 3